Mejuah-juah man banta kerina perpulungen si nikelengi Tuhan, mari sisikapken pusuh ras ukurta guna ngikuti kebaktin Sabtu Pengarapen. Mari sipuji Tuhan, rende kita arah kitab ende-endenta nomor 59, Keleng Atendu Tangkas Bangku. Turang ras senina, wari enda bengket kita ku bas Sabtu Pengarapen, i ja kita merenungken erti keleng ate Dibata arah kematen Jesus Kristus. Kematen e me hal si tuhu-tuhu ibiari manusia, seh maka ncakapken kematen ras ngidah tanda-tanda kematen pe enggo nambahi kebiaren. E maka, tambah me ateta mesui dikune kalak si kelengi kita lawes nadingken kita. Pengertina enda me si pelembarui arah kita mperingeti kematen Jesus Kristus wari enda. Jesus enggo bengket ku doni kematen dingen naluken kuasa kematen. Kematen pe la ngasup nirangken kita i bas keleng ate Dibata nari. Seh maka ku doni kematen pe kita iperjuangkenNa dingen iselamatkenNa. Kematen Kristus e me maba keselamaten dingen keterkelinen man banta bage pe man kerina kalak si enggo mate i bas Kristus. Mari dage sibaba pusuh ras ukurta ngadap i lebe-lebe Dibata, gelah idemina kita alu pengertin ras pengarapen si mbaru. Sidahi dage Tuhan, jemaat iundang tedis. Mari sipuji Tuhan arah endeken lagu Tuhan Demi Salu KataNdu. Tuhan, demi aku salu kataNdu. bas alu damendu. Pusuhku bage tampe kubaba ku pancurndu, Tuhan, demi aku salu damendu. I bas gelar Dibata Bapa si Mada Kegeluhen, i bas gelar Jesus Kristus si naluken kematen, ras i bas gelar Kesah Si Badia si mereken pengertin kerna erti kegeluhen ras kematen. Perkuah ate ras dame i bas Dibata Bapa, i bas gelar Jesus Kristus, ras kerembaken Kesah Si Badia, ras kita kerina gelah. Amin. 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 Perpulungen kundul kam. Pengarapenku man Dibata bali ras pengarapen kalak enda, maka lit nge kekeken i bas si mate nari, subuk kalak si bujur bage pe kalak si la bujur. Ibuat i bas Perbahanen Rasul-Rasul 24 ayat 15. Erpalasken Kata Dibata enda, sipuji Ia, alu ras, radu ras kita ngendeken Kitab Ende-enden nomor 168 ayat 1 ras 2. Jesus bengket ku doni kematen, i je pe Ia nuduhken maka kematen la ngasup naluken kuasaNa. Kematen Jesus nuduhken maka kematen la ngasup nirangken manusia ras Dibata. La kel ate Dibata kita bene i bas dosa, seh maka ku doni kematen pe Ia erdahin guna anak-anak si ikelengiNa. Kai nari ndia kebiarenta kerna kematen? I bas paksa teneng enda mari situriken kebiarenta man Dibatanta, paksa teneng sibenaken. Melala kal kita manusia eraru ate tupung kalak si ikelengi kita idilo Dibata. Lit pengakapta maka kalak si enggo mate nggeluh i bas ate mesui dingen kelinon. Lupa kita maka Dibata nemani ia i bas kematenna. Seh maka labo lit ingan si ngasup nirangken Dibata ras anak-anakNa. Kekelengen ni Tuhan, i bas paksa teneng enda mari siampeken kebiarenta nandangi kematen man Dibata, dingen siendesken kearun ateta kerna kekelengenta si enggo leben nadingken kita. Paksa teneng sibenaken. Adi nulih kita ku bas isi pusuhta, situhuna banci jadi kita pe mbiar ngalaken kematen. Erkiteken lit pengakapta maka kematen e me kebenen dingen kesirangen si rasa lalap ras anak jabunta. Lupa kita maka kematen e me dalan si enggo ibentasi Tuhan Jesus guna bengket ku bas kegeluhen si mbaru. Dingen kematen e jadi dalanta jumpa pagin ras kerina si ikelengi kita i bas persadanta si rasa lalap i adep-adepen Dibata. Kekelengen ni Tuhan, i bas paksa teneng enda, mari dage siendesken pusuh ras ukurta guna ipelembarui Dibata gelah tangkas man banta kematen e lanai jadi kebiaren. Paksa teneng sibenaken. Amin. Mari dage sipetetap ukurta alu ngendeken Kitab Ende-enden nomor 44 ayat 1 ras 2. kelengi Tuhan, mari asa bancina radu ras kita tedis. Selaku persuruhen Dibata, aku nehken katana man banta kerina, kita si ngaloken keleng ate Dibata arah kematen Jesus. Nina, "Sebab Kristus mate cukup sekali saja, sekali saja ngenca, erkiteken dosa-dosa manusia, janah sekali saja ngenca Ia mate, Ia kalak bujur, mate man guna kalak perdosa, gelah banci kam ibabana rembak ras Dibata." Ibuat i bas 1 Petrus 3 ayat 18a. Sipuji Dibata i bas kekelengen si icidahkenNa arah kematenNa, alu ngendeken Kitab Ende-enden nomor 367 ayat 1 ras 3. Kam Tuhan Dibata si Mada Kuasa, si Engkelini kerina doni enda. Badia gelarNdu, mulia metuhu, kupuji gelarNdu bas geluhku. Kam Tuhan Dibata si Mada Kuasa, si Engkelini kerina doni enda. Kam Tuhan Dibata si Mada Kuasa, si Petetap ukur kami kerina. Ajar kami nembah ras muji gelarNdu, la metunggung i bas adepenNdu. Kam Tuhan Dibata si Mada Kuasa, si Petetap ukur kami kerina. Perpulungen kundul kam. Gundari seh kita ngoge kata Dibata bagian si pemena ibuat i bas Job 14 ayat 1 seh ku 14, ibacaken secara responsoria. Kami kari mbacaken si ayat 1, kam perpulungen kari si ayat 2, bage ku si terusna. Kata Dibata ibuat i bas Job 14 ayat 1 seh ku 14. Bacaken kami si pemena. Mula tubuhna nari pe manusia la ergegeh dingen kote, gendek-gendek ngenca umurna, tapi dem kesusahen dingen si mesera. Desken rudang-rudang kap manusia, pedas terlak, pedas ka pemerusna. Desken awih-awih permasapna, asa lalap bene ia. O Dibata, nggit kin Kam natap aku, ntah pe mbaba aku ku pengadilenndu? Banci kin turah si mehuli i bas kalak si meluat nari? Umur manusia enggo leben itetapkenNdu, beligan bulanna pe enggo tertentu. Enggo igariskenNdu batas geluhna, janah lanai banci ikeparina. Olanai pernehen ia, pelepas ia ersenang-senang, gelah banci meriah akapna seh dahinna si mberat enggo dung. Man kayu si itabah, pengarapen lit denga, sebab kedungenna reh denga tunasna. Reh tuana gia uratna, dingen i teruh taneh macik tongkehna. Tapi kenca kena lau, mulihi ia ertunas bagi sinuan-sinuan si mbaru. Tapi adi mate manusia, enggo dung kerajangna. Mutus kesahna, ku ja dage ia? Bagi lau i bas telagah reh urakna, bagi lau anak ngersap dingen kerah dungna. Bage me manusia si enggo mate, asa ndigan pe lanai ia keke. Lanai ia keke kidekah langit lit denga. Kenca enggo medem, lanai ndigan pe ia medak. I bas doni kalak matelah buniken aku. Bunikenlah, seh enggo lepas rawandu, jenari tetapkenlah sada paksa si tertentu, i ja ingetndu ka mulihi aku. Kenca mate manusia, banci kin ia nggeluh ka? Wari ku wari aku tertima-tima, seh lepas paksa kesusahenku enda. Ketuahen me kalak si megiken Kata Dibata dingen si makekenca i bas kegeluhenna tep-tep wari. Haleluya! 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 Mari radu ras kita ertoto, ertoto kita. Enggo ipuji kami Kam, Tuhan, arah ende-enden pujin si iendeken kami. Jenari idengkehken kami tisik nari sada bagin i bas KataNdu. Ngeranalah Kam, Tuhan, man kami sekalak-sekalak, gelah banci iantusi kami KataNdu e, jenari banci pakeken kami bas kegeluhen kami. I ja pe kami ringan perpulungenNdu, baik si kami bas gereja enda bage pe i bas i rumah. KesahNdu si Badia si njayam kami karinana. Bujur Bapa si ni Surga, ngeranalah Kam man kami, sebab kami enggo sikap kerina megikenca. I bas gelar Yesus Kristus, reh kami ngataken bujur man baNdu. Amin. Si jadi nats renungenta i bas Sabtu Pengharapan enda ibuat i bas 1 Petrus 4 ayat 1 seh 8. 1 Petrus 4 ayat 1 seh 8. Kuogeken man banta kerina. Kegeluhen si mbaru. Erkiteken Kristus enggo ngenanami kiniseran kula, kam pe arus ipersenjataindu bandu alu perukuren si lit i bas Ia tupung e. Sabap kalak si ersada ras Kristus i bas kiniseranNa enggo ngadi erbahan dosa. E maka kidekah kam nggeluh denga i doni enda, kegeluhenndu arus ikuasai peraten Dibata, labo kerincuhen manusia. I bas paksa si enggo lepas, enggo cukup ndekah kam ngaloken Perbahanen-perbahanen si merincuh usur kalak si la, kuulangi, i bas paksa si enggo lepas, enggo cukup ndekah kam ngaloken perbahanen-perbahanen si merincuh usur kalak si la nandai Dibata ngelakokenca. Kam nggeluh alu la meteh mela, ikutkenndu kerincuhen dagingndu, mabuk-mabuk, pesta minem-minem si nggesuh, nagih minem inemen si erbahanca mabuk, janah nembah man berhala-berhala e. E me perbahanen si erbahanca manusia mbau. Tapi genduari mamang ate kalak si la nandai Tuhan, kenca lanai ikutkenndu Ia i bas kegeluhen si la mehuli e. Perbahan si e me maka kam igombangina, tapi man Dibata arus ipertanggungjawabkenna dirina, e me man Dibata si enggo sikap ngadili kalak si nggeluh ras si enggo mate. Erkiteken si e maka Berita Si Meriah enggo iberitaken man kalak si genduari enggo mate, gelah aminna pe ia enggo kena ukumen kematen secara daging bagi kerina manusia, tapi secara pertendin ia terus nggeluh alu kegeluhen Dibata. Kerina si nasa lit enggo ndeher kedungenna. Dage kuasailah dirindu, janah petenenglah ukurndu gelah ngasup kam ertoto. I babo si e kerina sikelengen-kelengenlah kam alu tutus, sebab keleng ate namburi melala dosa. Salom. Mejuah-juah kita kerina. Berngi enda e mekapken berngi Sabtu Pengharapen i bas liturgi gerejanta. Si ja ertina makana i je kita ngerunungken erti keleng ate Dibata i bas kiniseranNa, i bas arah kematenNa i kayu persilang. I bas pengogenta, khususna i bas Kitab Petrus lit telu rusur si oge, e mekapken iman, pengharapan, dan kasih. Adina iman enda nina, em intina kal bahwa itu menghubungkan kita kepada apa yang Tuhan lakukan dahulu, itu kita imani. Adina pengharapen, intina bahwa apa yang akan Tuhan lakukan di kemudian hari. Adina kasih, intina bahwa apa yang kita lakukan sekarang dalam kehidupan kita. Em kira-kira si telu enda inti daripada pengertinna. Senina ras turang, lit sekalak penulis buku kisah kehidupan martir, bapa-bapa gereja, nina bagenda, "Kami berusaha untuk membuat buku ini, menciptakan buku ini, menulis buku ini, sebab melala kal terbangun iman kalak si tek tupung ia waktu tertekan, tupung ia waktu kebiaren. E maka itulis kami buku enda, semangat kami nulisna," nina. "Tapi," nina, "lit kesuliten i bas kami mencetak buku enda. Sebab," nina, "setiap edisi percetaken harus kami ngerubah data si lit i bas. Erkiteken kai? Erkiteken la update setiap kami edisi kedua, edisi ketiga, la update," nina. Sebab i bas edisi kedua misalna nina lit penganiayaan, penderitaan, misalna 100 lah umpamana gereja itutung, misalna hamba-hamba Tuhan si menderita, tapi bas edisi kedua enggo ka tambah 125. Bage pe edisi ketelu tambah ka. Seh, makana edisi, bas setiap edisi ciptaan, percetaken enda nambah rusur. Jadi, lit kesulitan man kami nina. Em nuduhken bahwa penganiayaan, penderitaan man kalak Kristen dari dulu sampai sekarang tetap ada. E maka, kitab Petrus berbicara tentang keselamatan dan penderitaan. Sinen sitik kal foto si enggo isiapken tim live streaming. Lanjut. Enda kematian Stefanus, martir Stefanus, ibenteri ia, janah menurut teolog bahwa seh ngelele kerahungna enda batu dem makana ia mate. Lanjutna, enda Matius. Matius. Ya. Jadi ia pe ibunuh pakai kapak si ntelap. Selanjutna, enda Andreas. Ia isalibken janah salibna tanda kali. Melala denga kal bapa-bapa gereja, kalak si tek mengalami penderitaan. Pertanyaanna, penungkunenna, perukuren kai si lit i bas ia, maka ngasup ia ngalaken perbeben e? Pola pikir si uga kin nge bas ia, maka ngasup ia ngalaken penderitaan e, seh makana mate pe lanai ia mbiar. Enda jadi penungkunen. Senina ras turang, i bas berngi pengharapen enda, bahanta ndai enggo sioge i bas 1 Petrus 4 ayat 1 seh 8. Ayat 1 nina bagenda, "Erkiteken Kristus enggo ngenanami kiniseran kula, kam pe arus ipersenjataindu bandu alu perukuren si lit i bas Ia tupung e." Jadi, kerina kita kalak Kristen, anak si enggo ipilih Dibata, la banci lang ngenanami kiniseran. Ruang lingkupna mungkin berbeda-beda. Galang kitikna mungkin berbeda-beda. Tapi si jelas, kita kalak Kristen enggo ibage, ipadanken man banta. Si luar biasana, kitab Petrus enda labo gelahna uga kita banci lepas, luput i bas penderitaan nari. Tapi ituriken i je bagaimana kita supaya sanggup menanggungnya i bas lit pe penderitanta. La kita iajarna guna banci labo gelahna lepas pulah, tapi gelahna kita ngasup maba perbeben kegeluhenta. E maka katakenna ndai, Erkiteken Kristus enggo ngenanami kiniseran. Kam pe arus, lit je kata harus. Ipersenjataindu bandu alu perukuren si lit i bas Ia tupung si e. Senjata adalah kekuatan. Harus sipersenjatai man banta alu perukuren si lit i bas Ia. Artinya bahwa kita harus memiliki perukuren Kristus. Artinya kita bahwa memiliki pikiran Kristus. Kepeken erkiteken lit i bas bapa-bapa gereja enda ndai, makana ngasup ia ngalaken perbeben e si mberat. Uga kin maksudna perukuren Kristus? Adina sebelum natsta enda iturikenna bahwa nina Yesus e sanga Ia igombangi kalak, sanga Ia ipekpeki kalak, sanga Ia itokohi kalak, Ia la erbalas. La erbalas. Berarti pikiren salah sadana adalah sifatna itu la erbalas. Adina gombangi kalak kita, adina ateta pebelin perukuren Kristus ndai, pikiren Kristus ndai, la kita erbalas. Tertulis ka pe bas pustaka enda bahwa sanga isungkuni pe Ia, la Ia pernah erbual. Kerina kata-katana, kata-kata tuhu. Adina sidah uga perbahanenna kerina membangun, menyembuhken kalak, nampati kalak. Em kira-kira gambarenna pemikiren Kristus. Kita enda kerina pengikut Kristus. Adina kita gelarken gelarna pengikut, berarti kita berada di belakangna. Erderet kita kerina di belakangna. Artina kai si lakokenna ai, e ka si lakoken arah pudi. Em adina kita pengikut. Adina misalnya kita pengikut ninta me kin si la sikutken ia, berarti labo kita gelarna pengikut. Senina ras turang, perukuren Kristus enda memang luas cakupenna. Misalna bas perikop si deban katakenna, "Piga kali nge aku ngasup ngalemi," nina. "Piga kali nge aku banci kualemi kalak?" Ikatakenna, "Pitu kali, kali 70 kali." Uga kita banci ngasup ngalemi kalak pitu kali 70 kali? Manusia tidak akan bisa. Adi secara logikana. Tapi adina alu perukuren Kristus, kita ngasup ngelakokensa. I bas sada pelayanan sekalak Mamre si layani kami tupung sada e, reh nina bagenda. Ia kira-kira enggo lit lima kali ntah enem kali i kemoterapi. Erkiteken lit penakit kanker i bas daging kulana, ncecenari i bas si enem kali ndai luar biasa bereken Tuhan mujizat man bana, enggo mulai teridah kesembuhan. Ai maka tupung sada e jumpa kami reh nina bagenda. Aku ngerana-ngerana nge ateku ras kam, ma nina, erkiteken tutur erbebere kami ras ia. Kai kin bapa e, kai kin banci isampati kami. Reh nina bagenda. Aku deh kam nina. Sangana aku sakit sanga ndai ma nina. Lit bibi nguda nina. Bibi nguda enda kueteh lit bas ia. Erkiteken baru denga ngalokenna pensiunenna. Enca lit sanga enda janjina, janjina enda nina, adina kam sakit pagi nakku banci sampati kami ngaturken anakndu e. Sampati kami, kirimken kami pagi panganndu nina. Ternyata ma, la lit kai pe si iberekenna nina. Ai maka lanai kal ateku erbibi nina. Ngeskes banna i bas pusuhna. Ula katakenndu aku akar pait ma nina. Ula katakenndu aku akar pait. Kueteh nge aku e gua nina. Jadi, rukur kami, uga nge enda ngelayanisa jelma si bage adina enggo keras. Ituriken kami kerna uga kin pikiren Kristus enda ndai. Iban kami anding-andingen man bana bagenda. O bebere, bujur nge akapndu bandu? E lang ma. Lit nge perbahanenndu si lepak? I melala ma. Keleng atendu ngenen Tuhan Yesus? I keleng kal ma, idahndu enggo ma kupepalemna nina. Bagenda bebere. I bas sada waktu ni, lit sekalak tuan, lit peridonna man juak-juakna. Buena 10. Ai maka reh nina si tuan ndai, "O juak-juak, panggil sitik si anu ah, juak-juak kusadah lit peridonku man bana, gelah igalarina." Ai mereh me juak-juak ndai ku lebe-lebe tuan ndai, nina, "O juak-juak, ntah perutangenndu ndai." "Ih, ai sentabi kal tuan, langa karani pageku. Tik nari kari maka kugalari. Tapi dah kam melala denga kal nge situhuna man tutupenku. Ai maka langa bo tergalari aku, janahna maler iluhna e," ning kami man bana. E maka erkiteken bage ndai, mekuah ate tuan ndai. "Ai enggo me ah. Ai dage kuanggap kam nampati kam. Enggo kubereken man bandu secara cuma-cuma." Lawes me juak-juak ndai. Juak-juak ndai idahna kade-kadena lit peridonna. Lit peridonna, "Eh, anu, mis," nina jenggelna kerahungna e, tangkapna kerahung bajuna e. "Ntah utangndu ndai?" Utangna enda nina ngenca dua ngenca. Dua ngenca utangna. Tapi, "Ntah utangndu ndai, ngunduk kam, darami kam lalap, ngelak kam lalap." Si ndai ngandung ia, "Tik nari pagi kugalari, enggo kari rani kopingku," nina. "Ai ula kerlah galarindu ya." Lit si megi-megi. Lit si megi-megi. Ih, katakenna man tuan ndai, "O tuan, juak-juakndu ndai dah kam. Enggo rawaina ndai kalak ah ndai. Ih, lit peridonna ndai dua ngenca. Tapi, ai pe, ih, menem di tangkapna kerahungna e," nina. Dilo tuan ndai ulihi ia. "O juak-juak, dilo ia, dilo. Engkai maka perbahanenndu bage? Sementara kam utangndu 10 enggo kusasapken, tapi utang kalak dua, e pe mberat cakapndu," nina. Kukataken man bebere ah ndai bage ningku. Naktak iluhna, megogo kal atena. Bagem situhuna pe kita ningku man bana. Bage pe kita kerina enda keleng ate Tuhan e man banta. Enggo itebusina kita alu darehna mambur alu cuma-cuma. Tapi engkai maka pikiren Kristus ndai la siban turah i bas pusuh peratenta? Endam si man renungenta i bas berngi enda. Si peduaken makana sanga kena Covid. Pikiran Kristus harus ada sama kita. I bas perpulungenta Bandung Barat enda, lit piga-piga kita sanga enda kena, kami pe perani ngalamisa. Coba siinget, sirenungken, apalagi bagi kita si kerina si enggo pernah kena. Ketika kita mengalami situasi penderitaan nah ndai, adina pikirenta siban tidak kepada Tuhan, coba kepanikan menyerang kita, pertunduhta pe lanai erturi-turin, tensinta pe naik, uga nge ndia kekuatiren, kepanikan kerina reh. Tapi adina pikiran Kristus lit bas kita, si tetap berpengharapan man Tuhan, tenang kita, sendah peduawariken aku kena. Pagi peteluwariken aku kena, pagi pelimawariken aku kena, pagi pesiwahwariken aku kena. Pagi enggo pesepuluhken, enggo baru ka aku tes e. Ya, tes. Negatif. Pikiran Kristus itu memang sangat menguntungkan bagi kita. Jenari ikatakenna ka pe i bas ayat 7 nina bagenda. Kerina si nasa lit enggo ndeher kedungenna, dage kuasailah dirindu, janah petenenglah ukurndu gelah ngasup kam ertoto. Kerina si nasa lit enggo ndeher kedungenna. E menyataken bahwa penderitaan itu hanya sesaat. La ndekah penderitaan e. Tapi jem kita megati bana celus. Adina lit pikiren Kristus ndai bas kita, perukuren Kristus ndai, sieteh bahwa ini hanya sementara. Nina, pada akhirnya masa kehidupan tidak dapat dibandingkan dengan kekekalan. Ertina bahwa lit kegeluhen si ibereken Tuhan, si enggo cidahkenNa man banta, Yesus bage. Adina bas sanga Yesus mate, enggo maka kalak talu kerina. Tapi bas kebangkiten nah ndai, je makana, "Di mana sengatmu? Maut, di mana sengatmu?" E kataken pertuata sanga enda, "Di mana sengatmu?" Lit denga kegeluhen si ibereken Tuhan man banta. Ai makana nina, adina kalak si enggo pilih Tuhan, kalak si tek, daging enda lanai jadi masalah. Tidak dia dapat membunuh rohani kita, roh kita. Adina dagingta enda memang kin pasti mulihna ku taneh. Tapi tubuh kemuliaan akan Tuhan berikan kepada kita. Enda me perukuren si peduaken. Adina bagi Job 14 ayat 14 ndai katakenna, "Lit denga kin kegeluhen nai," nina. Enda enggo jawab ia bas Perjanjian Lama nai, mungkin langa ituriken secara mbages kal bagenda, tapi bas Perjanjian Baru enggo ituriken bahwa kehidupan itu masih ada. Jenari pikiren Kristus ah ndai si bas banta harus kataken bahwa tiada yang mustahil. Ertina dah kam ketika perbeben reh man banta, ada pengharapan. Kata-katata pe positif, "Tuhan pasti tolong aku." Lit pergumulenta, "Tuhan akan menolong aku, Tuhan akan menyembuhkan aku." Kata-kata si pe mbelin bas kita. Em adina perukuren Kristus. Tapi adina lang, ih, gua dengalah pe. Ita lanai boleh arapen enggo bage, bage rusur reh. Sebab bagenda kai, pekerjaan iblis itu untuk memojokkan kita, membunuh, membinasakan kita. Sebab dah kam adina pekerjaan iblis dengan pikiran ni, nah, ia adalah medan perang. Dia adalah medan perang. Contohna kuban bagenda. Ai sentabi bagelah. Adina misalna perang misalna ras negara si deban, negaranta enda. Iserangna labo misalna Kabanjahe, labo. Pasti nge lebe ku pusat-pusat persenjatanta. I ja pusat persenjatanta, denga serangna. Jadi kita manusia, pusat persenjataan kita, maka ndai katakenna persenjatailah dirindu. Pusat persenjataan adalah pikiran kita. Ketika kita menguasai pikiran kita, masalah kita akan semakin kecil. Tetapi kalau tidak menguasai pikiran kita, masalah kita semakin besar. Walau pe ndai kena duri ngenca kita, masalah kita jadi besar. Tapi besar pun masalah kita, galang pe pergumulan kita, tapi ketika kita menguasai pikiran, dia akan kecil. Em katakenna makana pikiran adalah medan perang. Harus dikuasai. Katakenna dikuasai, persenjatai dirindu. Si peteluken nina, i bas si e kerina sikeleng-kelengenlah kam alu tutus. Keleng ate namburi melala dosa nina. Enda gundari isuruh Dibata man banta silakoken tupung kita nggeluh denga. Pengarapen ndai iman enggo sipegang, pengarapen ndai enggo sipegang. Gundari realita kehidupan kita, sikeleng-kelengenlah kam nina. E makana kai kin situhuna perayaken kal kalak Kristen enda? Apakah karena kai kin perayakenna pengikut Kristus e? Apakah karena ketika kita menjadi pengikut Kristus, masalah tidak ada bagi kita? Segala sesuatu yang seperti kita harapkan, ya, artinya usahanta lancar, ipasu-pasu. Oke. Si bage siarapken, iya, memang. Payo nge si bage siarapken. Janjina pe ngatakensa bage. Tapi lebih daripada si e, lebih daripada si e, kepeken kekristenan itu, pengikut Kristus itu ada lebih luar biasa. Adina nina i bas Roma 14 ayat 17 nina, sebab kinirajan Dibata aturen kerna pangan ras inemen labo penting. Si penting e me perbahanen si mehuli. Perbahanen si mehuli. E makana katakenna pe hukum yang terutama dan terutama adalah kepada Tuhan dan kepada sesama. Perbahanen si mehuli, kemalemen ate, ras keriahen si bereken Kesah Si Badia. Kemalemen ate, enda nge situhuna kal perayakenta jadi Kristen. Cara lit pe misalna bas ukurta, ih, gelahna aku sehat, gelahna aku sikap, wajar. La salah sada si bage, tapi lebih daripada sada pe situhuna enggo isikapken Tuhan. E maka nina, adina i bas Roma 14 ayat 15 nina, adina menang ate senina-seninandu ibahanndu erkiteken panganndu, perbahanenndu e lanai erpalasken kekelengen. Adina menang ate senina-seninandu ibahanndu erkiteken panganndu, perbahanenndu e lanai erpalasken kekelengen. Ola pelepas kai si panndu mereken temanndu si sada kiniteken. Ola pelepas kai si panndu meneken temanndu si sada kiniteken. Ingat, maka Kristus enggo mate guna ia. Ertina bahwa posisi kita sama. Yesus itu mati buat dia juga untuk menyelamatkan dia. Man kita pe bage, ingat sada e nina. Adina sada e lit i bas kita, keleng ka ateta kerna ia. E maka, ula ceda ate temanta si bahan. Em ertina nggeluh sikeleng-kelengen ndai. Ula ceda atena si bahan. Adina ndai pangan nina ndai, ula erkiteken pangan ceda atena. Ertina dah kam baginta la kita ncedai perukuren temanta. Endam si telu enda, si nggeluh ngena ate Dibata rikutken temanta. Nggeluh si ngena ate Dibata. Si pertama ndai, pebelinlah perukuren Kristus i bas geluhta. Si peduaken, kuasai dirinta bahwa labo ndekah penderitaan enda, bahwa Tuhan reh me. Si peteluken, sikeleng-kelengenlah kita. Sikeleng-kelengen enda tentu melala kal, luas kal dampakna. Enda waktuna ibereken Tuhan. E makana adina umur nina, itu adalah waktu kita untuk menyatakan apa yang kita imani, membuktikan. Apa yang Tuhan inginkan dari hidup kita. Senina ras turang i bas kekelengen Tuhanta Yesus Kristus. Perukuren uga nge si lit i bas suruh-suruhen Tuhan, makana ngasup ia ngelawan kerina penderitaan, bahkan mate pe lanai mbiar. Erkiteken pengangkanna bahwa la terjeng doni enda ngenca kap kegeluhen e. Kita pe i bas berngi enda iarapken bahwa Yesus itu sudah meninggal dan Dia bangkit kembali. Adina e bas kita, lit pengharapenta ku je, semua masalah kita akan terasa tidak begitu sulit. Sebab kai? Kai pe si tuhuna perbahan nggeluh, apalagi rikutken kena ku daging, si mbiar kita mate. Si mbiar kita mate. Engkai maka kita mbiar mate erkiteken pengarapenta langa nteguh bagi suruh-suruhen Tuhan ndube. Tapi adina enggo teguh je, lanai. Pasti kita berubah. Enda sidah arah kehidupan Petrus, penulis daripada bahan nas-nas enda. Uga kegeluhenna banci sirefleksiken tisik kerna dirina. Ia sekalak nelayan, orangna temperamen, suka bimbang, gampang keceplosen, gampang ngerana, tidak berpikir panjang. Bage ia. Siinget ka pe bahwa iangkat ia, idilo Yesus ia jadi murid-muridna. Adina marenda Simon gelarna kenca ipilih Tuhan jadi Petrus. Simon enda kataken kalak erkiteken kebimbangan kai hidupna kerina kataken kalak alang-alang. Alang-alang ah, gua embus angin bage, gampang, ku je banci ku kanan bage. Banci sirefleksiken dirinta, apakah aku ini sebenarnya masih alang-alang yang sering pada bimbang, atau udah seperti Petrus yang sudah kuat? Enggo ia ras Yesus pe i bas wari-wari terakhirna ras ia telu kali kai sangkalna. Telu kali isangkalna. Jadi, i bas sangkalna ndai nina makana ngandung kal ia. Si luar biasana i bas ia nulis kitab enda, kitab Petrus enda, idahna uga penderitaan sanga ibahan Kaisar Nero man kerina kalak Kristen, tupung sada e, e maka ibahanna enda guna mpegegehi kerina kalak Kristen. Gelahna megegeh pagah kinitekenna. Tapi i bas masa-masa akhir hidupna, Petrus enda, aku secara pribadi tertegun kal aku. Bagenda ceritana. I bas sada waktu nina erkiteken enggo lit sura-sura Kaisar Nero guna membunuh ia, e makana ibegi murid-muridna kerna berita sada e, reh nina man Petrus, "Petrus, laweslah kam, sebab enggo bage sura-sura Kaisar guna munuh kam." Begikenna me kai nina murid-murid ndai, lawes ia nina bas kuta Roma nari, ku gerbang kota ndai, ndarat atena bas kuta Roma nari, bas gerbang kuta, jumpa ia ras Yesus, penampaken Yesus je terjadi bas ia. E maka erdalan ia nina ku bas gerbang e bage reh Yesus jah nari. Bas darat nari masuk ku gerbang ndai. Reh nina, "Ku ja, "Kuja atendu Yesus?" nina. "Kuja atendu Yesus?" nina, apa, Petrus enda man Yesus. Ertiken enggo jumpa ia papasen bage bas tepi gerbang ah ndai. E makana, "Aku gelahna salibken ka sekali nari," nina. Mungkuk janah nembah kal ia Petrus enda, janahna ngandung mulihken ia ku bas kuta ndai. Jenari itangkap ia, isalibken ia, reh nina Petrus enda, "La pantas aku isalibken bagi Tuhanku Yesus Kristus. Tapi kuteruhlah ban takalku," nina. E maka Petrus akhir hidupna isalibken ku teruh takalna. Jadi perenungen man banta. Man bandu orang tua kami, Saitun, masa-masa tua adalah masa-masa iblis menyerang paling gencar supaya meninggalkan iman. Ai masa-masa terakhirna guna nyerang. Ai maka harus kuat. Lit pe penderitaan, pertahanken. Entisik ngenca. E maka Petrus ndai mulih ku bas, salibken ia jadina. Penderitaan man banta kalak Kristen tetap lit lalap. Enda lit video sitik. Coba sinen. Kisah Nero tidak hanya membakar kota Roma, kaisar ini terkenal tirani sejak membunuh ibunya dan istrinya. Setelah membakar kota Roma berhari-hari, dia mendoktrin pembantaian orang-orang Kristen tak lama setelah kepergian Isa. Penganiayaan di Kekaisaran Romawi terjadi selama lebih dari dua abad, dimulai sejak kebakaran besar di Roma pada tahun 64 Masehi di bawah pemerintahan Nero, hingga tahun 313 Masehi. Menurut catatan Tacitus yang hidup di zaman itu, kebakaran dimulai pada 19 Juli 64. Awalnya api mulai membakar toko-toko yang mudah terbakar di wilayah Circus. Malam itu cuaca berangin dan kobaran api menyebar dengan cepat. Api meluas melalui area jalanan sempit yang berliku dan pemukiman yang letaknya dekat. Di daerah Roma yang lebih rendah, tidak ada bangunan besar seperti kuil atau area terbuka untuk menghalangi kebakaran. Kemudian api menyebar di sepanjang lereng Palatin dan Kalian. Penduduk melarikan diri ke daerah-daerah yang tidak terpengaruh oleh api, ke ladang terbuka dan jalan pedesaan di luar kota. Para penjarah dan pelaku pembakaran diduga telah menyebarkan api dengan melemparkan obor. Selama 6 hari, api terus membakar tanpa henti dan menyala kembali selama 3 hari lagi. Saat itu Nero sedang berada di Antium, di luar kota Roma. Nero kembali ke kota untuk membawa persediaan makanan dan membuka tempat umum untuk mengakomodasi para pengungsi. Dari 14 wilayah Roma, tiga wilayah dinyatakan benar-benar hancur, tujuh wilayah hangus, dan empat wilayah yang benar-benar selamat dari kerusakan. Desas-desus mengatakan bahwa Nero yang membakar Roma, kemudian dia menyalahkan orang-orang Kristen. Nero menyiksa dan mengeksekusi orang-orang Kristen setelah kebakaran Roma. Dia adalah orang pertama yang mendoktrin dan menganiaya orang-orang Kristen di Roma. Eusebius juga menuliskan bahwa Paulus dipenggal di Roma pada masa pemerintahan Nero. Penganiayaan Nero menyebabkan kematian tokoh Kristen terkenal termasuk Peter dan Paul. Tetapi Nero tidak memberikan perintah khusus. Juga Petrus, orang yang pertama disalibkan terbalik di Roma pada masa pemerintahan Nero. Antara tahun 64 hingga 313 Masehi, umat ini menjalani tekanan besar dan penganiayaan lebih dari dua abad, hingga akhirnya Romawi melegalkan agama Kristen. Setelah memerintah selama 13 tahun, Nero akhirnya bunuh diri pada 9 Juni 68. Beratna, erkiteken perukuren Kristus lit i bas ia. E maka senina ras turang, Mari dage merenung kita ntisik, ntah kai gia perbebenta sedekah enda. Mungkin ntahna paksa gundari la lit nari sieteh kai jalan keluar. Mungkin sedekah enda sakit penakit si lit i bas daging kulata. Mungkin sura-surata enggo ndekah kal tapi la tersehi. Tempa-tempa lanai lit dalan. Guna menyelesaikan masalahta. Marilah sipeturah perukuren Kristus i bas perukurenta. Adina perukuren Kristus lit i bas geluhta, masalahta e enggo erkitikna ia. Sebab lanai lit je kekuatiren, lanai lit kecemasen, lanai lit sora-sora sumbang si atena meneken kita. Mari reh kita man Tuhan. Lukana ndube enggo pepalem kita. Keleng atena ndube ngasup mulahi kita. Tuhan la enggo pernah ngelupaken janji-janjiNa. Kerina si padankenNa pasti tepatiNa. IkatakenNa man banta, "Marilah, engkau anak-anakku yang berbeban letih dan lesu, berbeban berat, datanglah kepada-Ku." Percaya. Kataken bahwa aku tek, Tuhan. Tek aku, Tuhan. Bas Kam lit serpang pulah bas kegeluhenku enda. Pengarapenku, pengarapenku Kam saja ngenca, Tuhan, ninta. KesahNa pe ikorbankenNa guna kita. Em tandana keleng kal ateNa ngenen kita. Uga melketna pe kita. Uga jahatna pe kita. Adina reh kita ku Ia, darehNa e erbahanca kita mbentar karinana. I bas lanai sieteh lit dalan. Kepeken Tuhanta e bas Ia serpang pulah. Saat ku tak melihat jalan-Mu, saat ku tak mengerti rencana-Mu, namun tetap ku pegang janji-Mu, pengharapanku hanya pada-Mu. Hatiku percaya, hatiku percaya, hatiku percaya, selalu ku percaya. Bapa si ni Surga, i bas gelar Yesus Kristus Tuhan kami, enggo ienahken kami kataNdu, Tuhan, janah tek kami kataNdu e la ngulihken alu sia-sia. Tapi mereken gegeh man kami, Tuhan. Erbeluhna kami ngalatken kegeluhen kami guna ngalaken perbeben kami. Sebab kekelengenndu e ngasup mulahi kami i bas kerina kegeluten kami. Erbage-bage mungkin perbeben si lit i bas perpulungenndu paksa gundari enda, Tuhan. Kam tangkas teridah, ngidahsa kerinana. Ersada ukur kami, Tuhan, i bas berngi pengharapen enda. Mindo kami man baNdu. BerekenNdu jalan keluar man kami masing-masing, Tuhan. BerekenNdu gegeh man kami, kengasupen kami, i bas kami ngalaken e kerinana. Gelah alu bage idah kalak ermulia gelar Tuhan. Lit i bas kami mental si kuat erkiteken perukuren Kristus, perukurenndu ndube nggeluh i bas kami masing-masing. Lanai kami mbiar, lanai aru ate kami, aminna lit penderitaan si mberat pe. Erkiteken keleng kal atendu ernahan kami. Bujur Tuhan, bujur Bapa, terpuji gelarNdu. I bas gelar Yesus Kristus, reh kami ngataken bujur man baNdu. Amin. Mari radu ras kita kerina tedis. Siakuken kinitekenta bagi pengakun kiniteken Kristen i bang-bang doni enda ninta dage ras-ras. Aku tek man Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa, si nepa langit ras doni. Aku tek man Yesus Kristus, AnakNa si Tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh idur si nguda-nguda nari, si so keliamen, tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran sangana pemerentahen Pontius Pilatus, nipakuken ku kayu persilang, mate, jenari ikuburken, nusur ku doni kematen, petelu wariken enggo keke i bas si mate nari, nangkih ku Surga. Perkundulna arah kemuhen Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa, jenari reh me Ia pagi ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Perpulungen banci kundul. Seh me paksana kita nehken persembahen. I bas kita nehken persembahen, pengataken bujurta man Dibata si jadi palas man banta ibuat i bas Jesaya 54 ayat 10, bicara deleng-deleng miser gia, uruk-uruk pe mundu-undu, Tapi keleng ateKu tetap la miser i bas kam nari, janah padan dame si Kubahan lalap paguh, la mundu-undu, bage nina Tuhan si ngkelengi kam tetap. Tupung kita ngendesken persembahen si puji Tuhan i bas Kitab Ende-enden kita 289. Lalap sikataken bujur, beritaken kemulianNa. Mbelin pemereNa banta, puji gelarNa, Dibata kap cilinggementa, malem ateta. Tuhan Dibata penalementa, penenang nanam bas geluhta. Keleng ateNa ka penusun, lalap la ngataken bujur. Ingetlah pedana rusur, segedang umur, Dibata kap cilinggementa, malem ateta. Tuhan Dibata penalementa, penenang nanam bas geluhta. Mari ras kita ertoto i bas pertoton syafaat, ertoto kita. Bapa kami si ni Surga, i bas gelar Yesus Kristus, Tuhan Juru Selamat kami, kataken bujur kami man baNdu, Tuhan. I bas paksa enda, iberekenNdu denga kesempaten man kami, guna nehken persembahen pengataken bujur kami man baNdu. AlokenNdulah persembahen enda bagi bau si meriam si mehuli, si ngena iakap Kam. Jenari Tuhan, mindo kami gelahna ipasu-pasuNdu kami kerinana bas pendahin usaha kami, kerina perpulungenNdu si lit i bas Bandung Barat enda, gelahna ertambah-tambahna bas kami ras ermalemna ate kami, Tuhan, i ja Kam enggo masu-masu kami. O Bapa si ni Surga, ertoto kami, Tuhan, kerna kerina kami si muat bagin i bas berngi enda ngelai Kam, baik i bas liturgos, si khotbah, multimedia, song leader, Tuhan, kolektan, Kam si masu-masusa. O Bapa si ni Surga, jenari ertoto kami kerna kerina kemahenNdu, pendeta, sekeluarga, bage pe pertua diaken emeritus ras kerina isi jabuna. Tuhan, Kam si masu-masusa. BerekenNdu, Tuhan, kemalemen ate, jenari berekenNdu tetap kami semangat gelah ngasup kami melayani kerina perpulungenNdu. O Bapa si ni Surga, ertoto kami kerna rencana pepagi ibahan kami ka kebaktin guna mperingeti kebangkitenNdu bas Paskah. Tuhan, enda pe mindo kami gelahna Kam si ngingatken kerina ngawan-ngawan perpulungenNdu. I bas waktuna banci radu ras kami muji pebadiaken gelar Tuhan, jenari erpuji ertambah-tambahna kemulian Tuhan. O Bapa si ni Surga, adina sirang mulih pe kami ntisik nari bas ingan enda, Tuhan, Kam si masu-masu kami bas perdalanen pe, janah seh kami i jabu kami masing-masing lit ia dalam keadaan mejuah-juah, sehat-sehat. Terpuji gelarNdu, Tuhan, i bas kerina kekurangan, kelemahen kami, i bas kami ngelakoken Sabtu Pengharapen enda. Alemilah kami, gelah metunggung, Tuhan, kami tetap ngadap ras ngaloken pasu-pasu idur Kam nari. I bas gelar Yesus Kristus, endesken kami sembah toto kami enda alu dem pengataken bujur man baNdu. Amin. Mari radu ras kita tedis. Siendesken perpadanenta man Dibata alu responsoria. Turang ras senina, enggo tangkas man banta maka arah kematen Yesus ituduhkenNa kuasa dingen keleng ateNa guna keterkelinen kalak si tek man baNa. Lanai aku mbiar, Tuhan, sabap enggo italukenNdu kuasa kematen si ngiket aku. Kematen la ngasup nirangken aku i bas keleng ateNdu nari. Yesus Kristus nemani kita seh ku bas kematenta, seh maka labo lit ingan si ngasup nirangken kita ras Ia. Malem kal ateku, Tuhan, i bas penemaniNdu. Lanai ateku aru nandangi kematen si arus kubentasi. I bas kita mpeteguhi perpadanenta ras Dibata, gelah kita lanai mbiar nandangi kematen, sipuji Tuhan i bas Kitab Ende-endenta nomor 29, ayat 1 ras 3. Ola mbiar, o tendingku, Dibatandu raja kap, kai pe sali doni enda, Tuhan saja si tetap. Ola mbiar, o tendingku, babalah kerajangndu e, ku Dibatalah ukurndu, lanai ate ndeher. Mari radu ras kita ertoto bagi pertoton si enggo ajarken Tuhan man banta, ninta dage ras-ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min, rehlah min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup i bas wari sendah enda. Alemi salah kami, bagi nialemi kami salah kalak kempak kami. Ola min kami baba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami idur si ilat nari. Sabap Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si dekah-dekahna. Amin. Pengususen ras pasu-pasu Dibata. Bengketilah kegeluhenta si tep-tep wari, saksikenlah ketetapen ukur ras kinitekenta, maka Dibata la pernah nadingken kita seh rasa lalap. Guna mpetetap ukur ras kinitekenta, alokenlah pasu-pasu idur Dibata nari. Dibata sumbul kemalemen ate e gelah si ncukupi keperlunta, guna ndalanken si sentudu ras peratenNa. Janah Dibatalah erdahin i bas kita, arah Jesus Kristus, gelah kita ngelakoken kai si ngena ateNa. Man Kristuslah kemulian seh rasa lalap. Amin. Perpulungen si kelengi Tuhanta Yesus Kristus, kebaktin Sabtu Pengharapenta enggo dung. Sope denga kita masuk bengket ku saat teduh, pertegas kami untuk wari si pepagi, ula lupa kita ngikuti kebaktin Paskah imenaken jam 8.30 bujur. Gundari bengket kita ku paksa teneng, paksa teneng si benaken. Amin. Mejuah-juah man banta kerina, Tuhan si masu-masu.